Nii et kelle oma see teos nüüd pidi olema? See on vana meistri töö. Vana meistri. Üks hetk. Vabandage mind korraks. Hallo, kas kunstimuuseum? Öelge palun, kas on niisugune väliseesti kunstnik nimega Meister? Teie ei tea ka? No muidugi, ma eesnime ma ei tea, vist oli V. V nagu Viktor, jah. Et võib-olla. No neid on palju, ja muidugi. Veel ei ole tuntud, ja selge. Hea küll, ma tänan teid. Noh, selle meistriga on nüüd niisugune lugu, et ma ütlen teile ausalt, selles midagi on. Ja ma ütlen teile ausalt, et mul on kahju seda müüa. Koloriit on paiguti väga tundlik. Kompositsioonis on teatud naivismi elemente. Oot, mis ta on märg või? Ta võib olla küll. See on ta viimane töö. Ta täna lõpetas, ta on nimelt praegu Eestis. Üldiselt ta ei müü oma asju, aga no ja sellepärast teda ei tuntagi, aga kui ta saab tuntumust. No siis, teeme ära. Niisiis. Mis meil siis täna on? Magister 0, Monsi 0. Ma lubasin ühe laulu tasuta. Lubad siis, kui sa võid seda endale lubada. Marssal 0. Kurat, kui ta ei maksa avanssi, noh. Meister lubas veel, tema veel rääb. Kus meister on? Maahärra praktiliselt 0. Majesteet, kui ükskord tuleb, nii kui nii 0. Markii ümmargune 0. 0. Noh, küsisid tema käest. Said valmis? No vaat, kurat. Müüsin maha, jah. Mis see on kõik või? Kes on Eestis igas asjas kõige ees, see on armas väike tubli Eesti mees. No kuulge, mis sõnad need niisugused on? Kes on Eestis igas asjas kõige ees, see on armas väike tubli Eesti mees. 99 577, 99 587, 99 597, 99 598, 99 599. Polegi nii vähe. Pluss see raha, mida me täna rannapuhastamisest saame. No palju me saame? No ma arvan, et pärast seda jääb meil väga vähe koguda. No meil niimoodi võib elada, kurat, noh. Ma nägin seda ette. Mida sa nägid? Et tuleb murrang. Aga tuleb majesteet ja toob sulle 400 krooni, seda sa nägid ette. 99 699, 99 799, 99 899, 99 999. 100 000. See ei ole 100 000. 99 999, ei ole 100 000, praktiliselt on see 100 000. Kas sa koolis oled käinud või? Mis see siia muutub? Ma ei tea, kui sa enne Komsomoli kooli käisid näiteks kuskil mõnes muus koolis, sa said teada, et kõik, mis on alla 100 000, on alla 100 000, kõik, mis on üle 100 000, on üle 100 000. Mina õppisin seda kurat juba 5. klassis. Just. Ja kõik, mis on alla miljoni, on alla miljoni. Kas sa usud seda? Mina usun seda, et kõik, millele saab vabalt juurde liita, on varsti miljon ja veel rohkemgi. Väga õige. Siin sa ei saa vabalt liita. Sa liidad nii palju, nagu sa suure surmaga teenid. Järelikult tuleb rohkem teenida. Vaatame, kui palju keegi siiamaani on teeninud. Võtame kõigepealt järjekorras maahärra. Ennem ütle, kui palju on sinu teenitud sellest hunnikust, siis võta järjekorras. Teate, ma ütlen teile,
et te kõik teaksite, kuigi see on nii banaalne tõde, et ma parem seda ei ütleks. Ütle kurat, ütle ära. No nii, juhtimine on inimtegevuse spetsiifiline valdkond ja juhtimise resultaate ei saa mõõta tavalistel kaaludel. Vaid peavad olema eriti pisikesed kaalud. Kuulge, ma ei ütle teile, et siin hunnikus on kõige rohkem minu raha. Meistri raha on puht numbriliselt siin kõige rohkem. Ja ma ei vaidle selle vastu, sest meistri suund kujutavale kunstile on õige ja ma toetan seda. Tee edasi, müü edasi. Teha ma võin, see pole kunst, aga müümiseks oleks mulle ühte meest appi vaja. Keda? Seda peab mõtlema veel. No mõtle. Marssal. Ja, no kui kirjastus mulle ei maksa, siis no rohkem ei koida mul mitte kuskil. Tule mulle appi siis. Ja ma võin tulla küll, aga... Majestet. Sa ise nägid, nii palju ma teenin ja rohkem mul kusagilt midagi võtta ei ole. Suurendad tunnitasu, suurendad tundide arvu, suurendad õpilaste arvu. Noh, monsenjöör. Aga... Minu poolt sulle kolm lahendust teed, edasi otsi juba ise. Kuule, kas sinul nendest vanainimestest kahju ei hakka? Nad tahavad. No sa võiksid nüüd midagi uut ja paremat otsida. Maahärra, sulle samad sõnad. Mina ei kurda, kurat. Mul on jaamast hotelli, on kindel marsruut, kuum liin, kurat. See tõus on eriti sisse rongiga sõidavad ainult vaesed. Ei no meie konkursile tulevad väga paljud. Rongiga, kurat, jala, kurat, jalg, rattaga, kurat. Igat moodi kuradid tulevad. Mida nad sulle räägivad? Mootorrattaga, kurat. Oota, mida need kuradid sulle kurat räägivad, ma küsin? Ma ei räägi ju nendega, sõidan. Sa peaksid küsima, mida nad meist arvavad. Nii, ühe sõnaga, tõstad sõitjate arvu, tõstad sõitja kilomeetrite arvu, tõstad kilomeetri tariifi ja otsid endale mingi lisatöö, millega sa teeniksid ka midagi. Ühesõnaga, kui sa oleksid võtnud esimesel päeval põrsalt, oleks sul juba täna mida müüa. Magister? Yes! Sina ikka põhimõtteliselt midagi ei tee. Ma põhimõtteliselt ei tee mitte midagi, ma põhimõtteliselt toetan kõiki, kes midagi teevad. Seda loteriipiletit vaatasid? Ei. Tead, mind õudselt häirib see, et kui ma ei tea, kui palju on meil tegelikult raha, et kas meil on võit või ei ole. Niikuinii on. No mine vaata. Ma põhimõtteliselt ei lähe, enne kui on viimane häda käes. Okei. Küsimusi on veel? Millal me seda randa rookima lähme? Randa võime minna. No, me võime kas või kohe minna. Enne peaks vist natuke magama või? Liiga valge on veel väljas. Terve maja näeb, kui me läheme. Okei. Läheme siis, kui läheb pimenaks. Jah. Ma olen kihla, et keegi ei märganudki, mis toimus. Ja mis siis toimus? No vaat, te arvasite, me lihtsalt istume ja lobisesime. Aga mina tegin väikese kooluseleku ja määrasin ära tegevussuunad. Kusjuures märkamatud, see ongi juhtimiskunst, mida mõnina arvab, nagu mina ei valda. Valdan, sõbrakesed. Härra monsinjöör. Ja ma kuulen. Kõike ma valdan. Teid käis üks vanem proua otsimas. Mind? Kes? Ütles, et läheksite tema tuppa. Mis tuppa? Oodake. Me mõtlesime, et teil on igav ja et te tuleksite täna õhtul meie seltsi videvikku pidama. Mina? Ei no kutsuksime teise härra ka. Oi prouad, no kullakesed, miks te seda siis varem ei öelnud? Kuulge, härra magistri ka võiks. Teate, me just rääkisime praegu, et nii igav on, mitte midagi teha ei ole, et läheks vaataks, kuidas meie prouad elavad ja siis me mõtlesime, et me ei taha teid õhtul nagu segada. Ja otsustasime ära, meie läheme täna õhtul lihtsalt varem magama. Ei, ärge minge! Ja selle võntsidega ära, kuidas selle nimi on? Teate, mis prouad, ma lähen vaatan praegu ja kui me otsustame, et me täna õhtul varem magama ei lähe, meie tuleme tingimata teiega videvikku veetma. Oi, nad on kõik väga lahked härrad, aga see Monsis on lihtsalt võrratu. Ei nad enam tule. Nad läksid magama. Kuidas nad ei tule? Täna on nii ilus videvik. Nad läksid magama.
aga kuhu nad magama lähevad? Halloo, markii siinpool. Ega ei ole liiga hilja? Ei, väga õigel ajal. Ja millal te siis lõpetate? Ma tulen siis täpselt. Ja mul on teile üks üllatus. No, küll te hommikul näete. Mis ka näed? Ei, ma võtan muidugi pidulikult vastu, aga ma arvan, et me kumbki üle minuti ei räägi. Üle 2 minuti kohe kindlasti mitte. Suvel rahvas ei armasta pikki kõnesid. Ja. No, ja tööd ja jõudu tööle. Sinu 7 pöialbussi on asunud tööle. Kotta! Oota, see on Monsi oma, ega kaotas rannas ära. Monsi! Monsi! No mis sa karjud siin vara hommikul? On see sinu rahakott või? Minu? On alles. Ei ole? Sa pead politseisse teatama siis. Mida? No, et sa oma koti üles leidsid, nad ei otsiks enam, noh. Lollakas oled. Monsi! Mida? Monsi! Tule siia! Saksa viin! See on teine oma. Ei ole see Saksa oma. See on teine oma, mis ma tean. Saksa oma, näed. Ärge jamage, kurat. Näed, siia on kirjutatud Saksa tähtedega peale, näed. S nimetskimi bukvami, näed, loe. Kuule on jah, ära torgi, kurat. Ära mitte kunagi minuga vaidle. No vaatame, mis Ära jama nüüd! See tuleb politseile teatada. Siia! Noh, kus see on? Siin oli. Mina ei näe midagi. Ei no siin oli, kõik nägid ju. Ei no kurat, see võis lihtsalt ära õhtuda. Läks lihtsalt õhku ja see oli juba kurat vana ka, ega see ei olnud uus asi enam. Hea küll, mehed, aitab siin, aitab. Käed tööle. Tööle, mehed. Kõik tööle. Ma kuulen. Ei, ma ei kuulnud. Ma saan aru, aga no mis siis, kui ei ole ajakirjanikke? Loomulikult see on meie ühine üritus, aga kell on 5 hommikul.
hästi, ma uurin seda asja. ega ei maganud. Kuule, mul linnas tähtis sündmus, aga sinu juurest ei ole kedagi. Hästi. Reedeses lehes on reportaaž sees. Ärge muretsege. Ja ma olen juba üleval, jah. Ma juba lähen. Ma juba olen teel, jah. Kuule, mine ees. Mida sa teed siin? Kaua sa kakerdad siin? Näe, jälle jäljed on järel. Kaua me jõuame su järel? Kaara! Oma kohale. Ei. Mis ei? See pole aus. Mina teie ihu kaitsen, aga teie minu ihu ründate. Kas te Sõnajala õit olete näinud? Ma ei tea, võib-olla olen. Tulge, ma näitan teile Sõnajala õit. Sõnajalal ei olegi õit. Sõnajalal on eos taim. Tulge, ma näitan teile Sõnajala eost. Marki ei lähe mitte kuskile. Teed ka tööd. Kuulsite? Teie peate ka tööd tegema. Jaa, tegelikult ma peaksin kirjutama kõnet. Mis kõne? Hommikul, kui me anname linnale ranna üle, siis mul paluti pikemat sõnavõttu. Sõnajala eost otsime teine kord. Kuule, ütle ausalt. Ma olen sul kogu aeg tahtnud küsida. Sa oled meil selline soliidsem mees ja... Mida küsida? Ütle, kas see, et me ajame kogu aeg seda raha taga, me ei tee ju midagi muud. Ütle, kas sulle ei tundu, et see ei ole kuidagi väärikas? Eks ole, vastik küsimus. Aga mul tekkis see algusest peale, kohe kui me hakkasime sellega tegelema, tead, enam ära ei lähe. Ma ei varasta seda raha, ma teenin seda väärikalt, nii väärikalt, kui üldse teenida saab. Ma õpetan. Ütle, sul ei ole seda probleemi. Ütle ausalt. Ma ei tea, no võib-olla mul oleks see probleem, kui ma rabaksin selle nimel, et rikkaks saada. Aga kuna ma praegu ei teeni ju endale, siis... Et vaat, kui nii mõelda, siis tõesti, jah. Mehed, kui ta läheb... Ei midagi. Majesteedile toob öö sügavaid mõtteid. Mehed, pingutame. Vähe on jäänud veel. Tööle. Ma kardan, et minust on rohkem kasu, kui ma teen sellest rannast ühe maali. Ja siis müüd maha? Ma katsuks ta päeval maha müüa. No siis loomulikult maali. Näed, mina kirjutan igaühelt tema võimete järgi. Kuule, sealt ma riisusin juba. No, järelikult kehvasti riisusid. Aga mina niimoodi, kurat, ei jõua, kurat, kui me kõik kohad 2 korda üle teeme. Mina enam üldse ei jõua, kurat, ma suren ära niimoodi siia! Head päeva. Ära mine söömata. Ja siit kaudu me jõuamegi kõige olulisema küsimuseni. Mis on üldse praht? Mis on mustus? Kui uskuda klassikut, siis mustus on lihtsalt aine. Ainult vales kohas. Probleem on siiski keerulisem. Märksa keerulisem. Samas ka keerukam. Mustust ja rämpsu me kohtame elus igal sammul. Muide ka sõnade hulgas, mida me päevast päeva kui meelsasti kasutame. On palju nii-öelda rämps
öeldakse, tabavad nad risustavad keelt. Ma toon ainult mõningaid näiteid. On 20 minutit rääkinud. Lõpeta ära! Just praegu ütles minu sisehääl, et on aeg lõpetada. Ja ma lõpetasin. Ja nüüd ma annan hea meelega üle oma sõnajärje meie lugupeetud töötellijale, teie lugupeetud linnapeale. Palun. Mulle tundub, et kõigest olulisest eelkõneleja juba rääkis, sellepärast ma teen lühidalt. Muidugi oli härra Martil õigus, kui ta ütles, et suure töövee ranna puhastamisel tegi ära M-klubi. Ja suur tänu M-klubile selle eest. Kuid mitte see ei ole kõige tähtsam. Hoopis tähtsam on see, millest eelkõneleja tagasihoidlikult vaikis. Nimelt lubas M-klubi kogu talle ette nähtud töötasu kanda meie linna tervisefondi. Nii et kogu selle suure töö tegi M-klubi meie linna jaoks tasuta. Kuidas tasuta? Kurat, mismoodi kurat tasuda, kui kurat me tegime tööd? Kurat, see ei ole võimalik, see ei saa olla võimalik. Me oleme nagu laibad ja tasuta. Mis see jutt tähendab? Pärast, mehed, räägime pärast. Ma soovin teile veel kord nii meie linnavalitsuse kui ka meie kallite külaliste M-klubi poolt head puhkust puhtas rannas. Ja kohtume kõik homme õhtul linnahallis, kus M-klubi annab oma auhinna heale, edukale ja eeskujulikule Eesti mehele, uue sajandi mehele. Kui te juba nii kõva prügimees olete, siis ma mõtlesin, et kingin teile mälestuseks prügikoti. No, mis see on? See on see 20%, millest me rääkisime. Ei, see on võimatu. Kingitud hobuse suhu te vaatate. Ei no, aga ma tõesti... Ange ära enne, kui näevad.